Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va préparer ensemble 5 modèles d'apéritifs salés avec la même pâte. Du coup, avec 1 kg de farine, on va préparer ensemble 52 pièces de mini salés. سلام، مرحبا بكم معايا. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نحضروا مع بعض وصفة تاع المملحات اللي تقدروا تحضروهم في البوفيه تاع اعياد الميلاد ولا تاع الخطوبة ولا حتى في الحفلات. وراح نوريكم ان شاء الله، نعطيكم الطريقة ولا الوصفة بعجينة واحدة راح تحضروا بها 5 تاع الانواع. المهم بكيلو تاع فرينة جاتني 52 حبة. Pour réaliser cette recette, on aura besoin d'1 kg de farine type 55, 80 g ou 80 ml de l'huile, 2 cuillères à soupe de sucre, 2 cuillères à soupe de levure boulangère, 500 ml de lait tiède et 2 œufs. J'ai séparé les jaunes des blancs. بالنسبة لهاد الوصفة راح نحتاجو كيلو تاع فرينة نوعية تاع 55 تيب 55 تاع المعجنات، نحتاج 80 غرام تاع زيت ولا 80 ملل تاع زيت، ملعقة كبيرة تاع ملح، 2 ملاعق كبار تاع سكر، 2 ملاعق كبار تاع خميرة الخبز، وهنا عندي نص يوطرو تاع حليب دافي، وهنا عندي 2 حبات تاع بيض. هنا كيما راكم تشوفوني فاصلة صفار البيض على البياض. البيض راح نديره في العجينة ان شاء الله، والصفار البيض راح نخليه من بعد. Moi, je vais utiliser mon robot pour cette recette. Par contre, vous pouvez la réaliser à la main, si vous avez un pétrin aussi. Je vais d'abord verser 500 ml de lait tiède dans le bol. أنا هنا راح نديرها بالآلة تاعي ولا بالروبو تاعي. هنا اللي عندها الضراب الكهربائي دير بيه، واللي ما عندهاش دير باليد، مام باليد وبالخف. حطيت الحليب تاعي الدافي كيما قلت لكم، نص يوطرو تاع حليب، 500 ملل تاع حليب. راح نزيد لها 2 ملاعق كبار تاع سكر. Je vais rajouter maintenant 2 cuillères à soupe de sucre, c'est l'équivalent de 45 g de sucre. Puis 2 cuillères à soupe de levure boulangère. ونزيد فوقهم 2 ملاعق كبار تاع خميرة الخبز. المهم هنا اللي دير بليدها تدي زلافة ودير فيها الحليب الدافي وتزيد معها السكر والخميرة وتخليهم يتفاعلوا. Du coup, pour les personnes qui utilisent le Fagor ou Thermomix, voilà, je vais mixer pendant 40 secondes à vitesse 5. المهم هنا ديرها باليد، تخلطهم في زلافة بالخلاط اليدوي وتخليهم شوية حتى يتفاعلوا ولا حتى يذوبوا مع بعض. Maintenant je vais verser dans le bol où je vais ajouter 1 kg de farine. ودروك راح نفرغ ولا نزيد الفرينة، الكيلو تاع الفرينة. راح نزيد فوقها الملح، ملعقة كبيرة تاع ملح. Je vais ajouter une grande cuillère à soupe de sel. 2 blancs d'œufs ونزيد عليها 2 بياض تاع البيض كما قلت لكم، البياض العجينة والصفار من بعد ان شاء الله. Puis j'ajoute les 80 g de l'huile, c'est l'équivalent de 12 cuillères à soupe. هنا حنزيد لها 12 ملعقة كبيرة تاع زيت، ما يعادل 80 غرام تاع زيت. Maintenant je vais fermer mon bol puis je vais programmer le pétrissage. Voilà, هنايا في هذه المرحلة تعجنوا بيدكم، تلموا كل شيء حتى تحصلوا على العجينة. Voilà, à la fin de pétrissage, on obtient une pâte qui se ramasse facilement, elle est élastique. هنايا بعد ما نعجنوها، هذه العجينة تحصلوا عليها ما تكونش تلاصق بزاف، تكون هكذا élastique وتكون تتلم، المهم ما تجيش تلاصق بزاف. Voilà, maintenant je vais me placer ma pâte dans un endroit chaud, je vais la laisser doubler de volume. Vous pouvez la transverser dans un autre bol et la filmer avec un film alimentaire. Moi je préfère la laisser dans le bol de mon robot. هنا العجينة تغطوها وديروها في بلاصة تكون شوية ساخنة ولا تكون شوية دافية هكذا باش تطلع لكم. المهم انا راح نخليها في البول تاعها، نخليها في نفس الاناء حتى تضاعف لي الحجم تاعها ونبدا نشكل في العجينة تاعي. Voilà, ma pâte elle a bien doublé de volume, elle a même triplé. Ah, c'est ça le résultat qu'on obtient. هنا العجينة خليتها طلعت غاية. هنا ما تقلقوش عليها، تفاصل ما تخافوش تقولوا يخرج لها الخميرة، تخرج لها خميرة ولا لا. انا هنا خليتها وخرجت، كي دخلت بديت نشكل فيها. وكما راكم تشوفوا درت الفرينة هنايا فوق الطابلة تاعي،
وشويه زيت باش ما تلصقش معايا، وراح نحطها فوق الطابي. Voilà, je vais maintenant j'ai versé ma pâte sur mon plan de travail que j'ai déjà fariné. Ah, si vous avez le même robot, un robot Thermomix, un robot Monsieur Cuisine, je vous conseille de dévisser d'abord la lame de votre robot. Et pour décoller la pâte, il faut faire attention aux lames. Elles sont bien tranchantes, il faut faire doucement. هنايا غير غطس صباعي في الزيت، مش تشدوش بزاف، غير باش نلم العجينه. هنا ما تعجنوهاش، غير تلموها باش تخرجوا لها هذاك الغاز وتبدو تشكلوا فيها. Voilà, il faut d'abord dégazer votre pâte et former un grand boudin ou un long boudin. Et après, je vais découper la pâte en 5 parts égales. Voilà, هنا بعد ما شكلت الحربوش كما تشوفوا راح نقسم العجينه تاعي على 5. نتوما حاولوا ديروهم كيف هادو 5. وهنا فوق الطاوله تاعي راح ندير شويه تاع فرينه ونحطهم ونبقى نشكل في كل وحده ولا في كل نوع. هنا غطوها وبقوا تدو غير بعجينه بالوحده وخدموا، باسكو لو كان ما تغطوهاش ديوها يا الفيلم الغذائي انا ما كاش باقي لي يا السربيطه. كما قلت لكم لو كان ما تغطوهاش حدي لكم القشره. هنا راح نشكل الهامبرغر ولا لي ميني همبرغر. maintenant je vais former les mini hamburgers. Je vais peser ma pâte. Je vais prendre entre 27 à 28 grammes de pâte. En fait, pour les mini hamburgers, il ne faut pas dépasser 30 grammes, sinon ça ne va pas faire des mini. هنا راني نضيف العجينه تاعي. هنا باش قلت لكم ندير لي زامبرغر الصغار. هنا راح ندير بين 27 28. تنجموا ديروا حتى 30. المهم ما تفوتوش 30 باسكو سينو غادي يجوكم كبار وما توليش ما يجوش شابين. Voilà, à cette étape, je vais essayer de former des petites boules. Voilà, كما راكم تشوفوني نلم في العجينه تاعي وراح ندورها هكذا فوق الطابي ولا فوق الطابله ولا غير بليدكم. المهم تجي هكذا شكل دائري، تجي حبه صغيره. وراح نحطها في سني اللي دارت له ورق الطهي. المهم هنا قاع نكملهم مع بعض وراح من بعد نغطيهم ونخليهم يخمروا. راح نخليها تضاعف لي الحجم تاعها. جو ديبوز لي بول ou la pâte de mini hamburger dans un plateau. Une fois que je forme toute ma pâte ou toute la quantité que j'ai, je couvre les mini hamburgers avec une serviette. Je vais les laisser doubler de volume. Voilà, ici je fais 10 mini hamburgers, mais après j'ai rajouté 3 pièces parce qu'il me restait de la pâte à la fin. Du coup, pour les mini hamburgers, j'ai fait en tout 13 pièces. Maintenant, je passe à la deuxième pâte pour faire les mini pains briochés. Et pareil pour les mini pains allongés, je vais faire pareil, le même poids, 27 grammes. هنايا جاتني درت 10 حبات قبل تاع هادو الهامبرغر صغار، بصح مع التالي بقات لي العجينه وزدت 3. المهم هنا درت 13 حبه تاع همبرغر، ودروك فت العجينه الزاوجه ندير فيها 11 حبه. وهذا تاني ما تديباسوش 30 غرام. انا درت 27 غرام كيما لي ميني همبرغر. Voilà, maintenant je passe pour former le deuxième modèle. Là, je vais faire une pâte, une forme allongée. En fait, c'est comme une petite baguette. على هذه عجينه الزاوجه نشكلها هكا كيما الميني باغيت، نديرها طويله كيما راكم تشوفوا هكذا الونجي. وثاني نخليها من بعد كي نكمل كميه ثاني نعاود نغطيهم بسربيطه نخليهم يضعفوا الحجم تاعهم. Voilà pour les jaunes d'œufs qui me restent tout à l'heure, je vais ajouter une grande cuillère à soupe de lait. Je vais mélanger les deux. Je vais utiliser ça pour la dorure des mini hamburgers et pour aussi les petits pains allongés. انا هنايا ضاعف لي الحجم تاعهم. راح نوجد كيفاش نقولوا حنايا الطليه ولا صفار البيض. الصفار اللي كان عندي 2 حبات زدت عليهم ملعقه كبيره تاع حليب وراح ندير فوق لي ميني همبرغر فوق هذاك اللي جا طويل. Voilà les petits pains et les petits hamburgers ils ont bien doublé de volume. Maintenant je vais mettre la dorure. Voilà هنايا الفرن تاعي راني سخنته من قبل على 180 درجه، تنجموا ديوه حتى 190. واللي عندها الفرن تاع الغاز تشعلها غير من التحت ومن بعد تحمر من الفوق. وبالنسبه لمده الطهي كل وحده والفرن تاعها. انا هنايا ما شدتليش بزاف طابولي بالخف. Maintenant je vais mettre quelques grains de sésame sur les hamburgers. Je vais aussi utiliser des grains de pavot. هنا ديت شويه تاع الجلجلان وديت البذور تاع البافو ما على باليش كيسموهم، راح لي اسم تاعهم. مهم راح ندير نص بالجلجلان ونص بالبافو.
Voilà, une fois que je finis, je place mon plateau dans le four. Je vais enfourner mes mini salés à 180 degrés. Pour le temps de cuisson, il faut juste les surveiller, ça prend pas beaucoup de temps. Maintenant, on passe à la troisième pâte ou le troisième modèle. Pareil, je vais peser les petites boules, je vais former des boules. En fait, on va faire les fricassés tunisiens. Par contre, pour le poids de la boule, on va faire 37 grammes. C'est pas comme tout à l'heure. Tout à l'heure, c'était 27. Là, on va faire 37 grammes. دوك راح نحضروا النوع الثالث بالعجينه الثالثه. راح نديروا الخبز تاع تونس اللي يسموهم فريكاسي، اللي راح نعملهم بالطون. هنايا في الحجم تاع تاع العبول ولا تاع العجينه راح ندير 37 غرام. قبيله درت 27، دوك ندير 37 غرام. تنسوش ديروا الفارينه هكذا باش ما تلصقلكمش العجينه. il faut toujours saupoudrer votre plan de travail avec de la farine, ça va vous aider. Et pareil pour le pain tunisien, on va former des petites baguettes. C'est pareil comme le deuxième modèle. وراح نشكل كيما النوع الزوج هكذا دي ميني باغيت. غير قلت لكم الحجم تاعها ما بيناتهم 10 تاع غرام الديفيرونس، 10 غرامات. Et pareil, une fois que je finis la quantité ou la pâte, je couvre mes fricassés et je les laisse doubler de volume. تاني هنا نغطيهم ونخلي العجينة تاعي تضعف. Voilà, je viens de sortir le premier plateau du four. Voilà, moi en fait je préfère cette couleur pour la dorure. هذا بعد ما خرجتهم من الفرن، هذا السني الاول. راح نحطهم هنايا هكذا في باني ولا تحطوهم في باش يقعدوا طريين، تغطوهم بعدا. Alors on va passer au quatrième modèle. On va faire les mini pizzas. Je vais juste dégazer un peu ma pâte parce qu'elle est restée longtemps sur le plan de travail, du coup elle a doublé encore de volume. Je vais fariner mon plan de travail d'abord, puis je vais étaler ma pâte. دوك راح نفوتوا للنوع الرابع ولا المملحات الرابعة. هنا نديرو ميني بيتزا. هنايا ديغازيتها شويه، خرجت لها الهواء باسكو عاودت طلعت لي العجينه. وديروا الفارينه وبردوا هكا بالبراد، ومن بعد قطعوه بالطابع، طابع يكون مدور. بون لي ميني بيتزا جو في 12 بياس. هنا بالنسبه للبيتزا 12 حبه. هنا العجينه اللي نقلعها في الطرف نديرها في ساشي ولا نغطيها بالفيلم اليمونتير ونخليها باش تطرالي ونعاود نبردها من جديد. Voilà, on va passer maintenant au cinquième modèle. On va faire les mini bat-bottes. Ici, j'ai pris une petite quantité de semoule extra fine que j'ai mis sur le plan de travail. Je vais aussi saupoudrer sur ma pâte. Donc, نديرو النوع الخامس هو ميني بطبوط ولا بطبوط، ونديرو هكذا ديت سميد رقيق كاع، رقيق تاع البغرير، هذا كاع سمول فين. وكما راكم تشوفوا درت فوق العجينه وفوق الطابله تاعي تاني ماني نبرد، وراح نقطعها كيما البيتزا بنفس الطابع. هنا غير كي تقطعوا العجينه ما تدوروش الطابع تاعكم، كون تدوروا تقعدوا تدوروا هكذا تقطعوا تدوروا راح تصغر لكم الحبه. المهم كيما راكم تشوفوا انا ندرك خطره ونرفد الطابع. كما قلت لكم العجينه اللي تبقى ديروها في ساشيه ما با 5 دقائق وراح تطرى لكم، وعاودوا بردوها من جديد. Voilà, ça le reste de la pâte je vais placer dans un sac de congélation. Je vais le laisser 5 minutes, après je vais encore l'étaler de nouveau pour faire les autres parts ou le reste. Une fois que je finis, je laisse ma pâte lever ou doubler de volume. Voilà, pour les fricassés tout à l'heure, j'ai pas dit le nom, mais j'ai fait 8 pièces. Et pour les mini bat-bottes, pareil, 8 pièces. Maintenant, je place mes mini pizzas au four. En fait, avec les mini pizzas, une fois que vous formez les cercles, il faut placer directement votre plateau au four. Comme ça, elle ne va pas doubler de volume. Moi, dans mon four, il y avait déjà les autres plateaux. Du coup, je ne pouvais pas la faire cuire directement. Je vais essayer d'appuyer un peu sur mes mini pizzas pour dégazer un peu la pâte. بالنسبه للميني بيتزا ان فيت غير تكملوهم دخلوهم، ما تخلوهاش تطلع. هنا ماشي كيما الاخرين ما تحتاج تضاعف الحجم تاعها. انا هنايا الفرن تاعي كان فيه ديجا نطيب فيه، عليها ما طيبتهمش مباشره، بصح معليش غير هكذا نضغط عليهم شويه هكذا باش نعاود كي شغل نديغازي لاباط. نضح فوق كل حبه هكذا كميه نتاع لاصوص تاع بيتزا اللي صنعتها من قبل. جو ميت لا بروميير كوش دو صوص tomate que j'ai préparé en avance sur chaque pizza. Je vais bien étaler, puis je vais enfourner mes pizzas. Et pour la température de mon four, elle est toujours à 180 degrés. Voilà, je viens de sortir mon plateau du four. Elles sont encore chaudes. Là, je vais rajouter la deuxième couche. Je vais mettre encore une couche de sauce tomate. فوالا هنايا طابوا لي شغل نص طياب، هيا خرجتهم ونزيدهم في الطبقه الثانيه تاع لاصوص طوماط تاع الصوص تاع البيتزا.
وفوقها راح نزيد مبشور تاع الجبن. هنا عندي الكرويير وكرويير رابي، ونزيد حبة زيتون في الوسط. Puis je vais rajouter une quantité de fromage. C'est un fromage spécial pizza. Par contre, si vous n'avez pas ce fromage, vous pouvez mettre juste du gruyère râpé. Une fois que je finis, je vais les enfourner pour une deuxième fois. Juste le temps que mon fromage va fondre. ونعاود ندخلهم الفرن المرة الثانية هكذا باش الفرماج ولا الجبن اللي درتها لها يذوب كامل. Voilà, les petits pains, ils ont bien gonflé. C'est les fricassés. Voilà, on va passer à la friture. Là, ici, en fait, l'huile, elle est déjà chauffée. J'ai mis une quantité de l'huile dans une casserole. Je l'ai mis à chauffer. هنا راح نمرو دروك الخبز تاع تونس. درت هنا باش نقلي، درت كمية تاع زيت، درتها في طاجين ولا ديروها في طاوة ولا في مغلا، وراني درتها تحمى. الا قلكم تحموها غاية غاية عاد باش تبدو تقلو. انا هنايا باش الشكل تاعها يبقى هو فوالا شاني ندير. كل حبة نقطع ولا نقص بالمقص هكذا، ندير الورق تاع الطهي معاها ونقليه بها. راح نوريكم الطريقة. Voilà, je vais plonger directement en fait le petit pain avec le morceau en fait de papier de cuisson dans l'huile bien chaude. Je fais cette méthode juste pour garder la bonne forme. Je ne vais pas déformer comme ça les petits pains. Et avec 2 fourchettes ou 2 cuillères, je récupère le papier de cuisson. Voilà, أنا هنايا شفتو كي شقليته ديريكتومون ندير الحبة بها بالكاغط تاعها ولا الورقة الطهي تاعها، نحطها في الزيت. غير تشد شويه روحها نقلع الورقه هذيك تاع ورقه الطهي، نقطرها مليح ونقلعها. والطريقه تاع القلي كيما السفنج، كيما نقولوا السفنج، نحطوا الحبه كي تشد روحها غايه من تحت تبدا تحمر، راح تقونفلا لكم من الفوق، تبقوا تقيسوا عليها في الزيت من بعد تقلبوها. Voilà, ils sont prêts maintenant les petits pains. Regardez comment ils sont bien dorés. Ils sont vraiment croustillants de l'extérieur et très moelleux à l'intérieur. Voilà, بعد ما نقلوهم هكذا يكونوا على برا يكونوا كيما السفنج يتقرمشوا والداخل يكونوا طريين. Allez, maintenant la dernière étape, on va faire cuire les mini patbot. ودروك راح نطيبوا البطبوط. انا هنا الطاجين حميته غايه، راها فريمون كيما نطيبوا المطلوع تاعنا، وحطيت فوقها كل حبه هكذا باش نطيبهم. Il faut bien chauffer votre poêle. Moi la mienne elle est très chaude. Maintenant je vais placer les patbot et je vais commencer la cuisson. انا غير نشوفوا القاعده تاعهم بدات تشد روحها شويه تحمر، نبدا نقلب فيهم. Voilà, maintenant mes petits pains ils sont prêts, ils sont bien cuits. Je vais les récupérer puis je vais les mettre dans un petit panier. Et après je vais les couvrir avec une serviette. هنايا نقلعهم وراح نحطهم في السله ولا نحطهم كيما قلت لكم في الصاك تاع، ولا نغطيهم غير بسربيل. Maintenant je vais préparer la farce pour les mini. Ici j'ai du blanc de poulet que j'ai coupé en petits dés. Je viens d'ajouter un peu d'huile pour les faire revenir. هنايا قطعت شويه تاع الزدر تاع الدجاج وراح نقليهم بشويه تاع زيت. هنا حنزيد لهم هذا الكوري غبره، ماشي الكركبه، الكوري مانيش عارفه كيفاش نسموه بالعربيه. المهم راح نزيد لهم شويه ثوم غبره وشويه فلفل ونزيدو ثاني الملح. المهم هنا كل وحده والذوق تاعها، اللي بغات ديرها غير بالفلفل الحمراء ولا المهم كل وحده وقلت لكم والذوق تاعها. انا نبغوه هكذا، درت غير هادو التوابل. Je viens d'ajouter un peu de curry. J'ai rajouté de l'ail en poudre, du poivre noir et du sel. Et je vais les faire revenir à feu moyen. وهنايا بالنسبه للنار تاعي راهي متوسطه هكذا باش ما يطلقليش الماء تاعها. Maintenant je vais verser une petite quantité de crème fraîche liquide sur ma préparation. ودروك راح نزيد لها شويه تاع كريمه سائله، راح ندير غير كميه صغيره وراح نخليهم يطبخوا حتى تعقد معانا غايه. Maintenant je vais éteindre le feu, ma viande elle est prête. ودوك راح نطفي عليها ونخليها تبرد. J'ai mon fils qui m'a demandé de lui faire ça. Du coup je dis pourquoi ne pas filmer cette étape. Ici j'ai pris une galette
بان تورتيا. هنايا ولدي طلبني باش ندير له، يبغي هادي بزاف بالصومون. هنايا ديت هذا الخبز تاع الشاورما، ديت وحده. وهنا فوقه راح نطليه ولا راح ندير فيه كميه تاع جبن، زيدا تاني كميه تاع الكريمه كريم فريش، نخلطهم مع بعض. انا هذا الجبن فيه الثوم وفيه الثوم وفيه لي زيرب، المعدنوس تو. نبغيه بزاف البنه فيه مع هذا باسكو غادي ندير الصومون. وانا كل وحده ودير اللي بغات ديره، كاين دير جونبون، كاين اللي دير الكاشير، كل وحده ودير بغات. انا غير بغيت نعطيكم فكره على هذه الطريقه. Je vais mettre des tranches de saumon fumé sur le fromage. Et après, moi, je vais rajouter de la salade sur les feuilles de saumon. Vous pouvez remplacer avec des feuilles d'épinards. أنا هنايا راح ندير له الصومون فيمي، نحطه نفرشه فوق هذاك الفرماج. قلتلكم تقدروا تعوضوه بالكاشير ولا بالجونبون، المهم أنا هنا هذا بيرسونيلمون ما ناكلش أنا هذا الصومون فيمي، بصح ولدي يبغي بزاف. المهم نتفرشو كيما هكذا وراح ندير فوقه السلاطة. Maintenant je vais rouler bien le pain. Il faut bien serrer sur les côtés. وراح ندوره كيما راكم تشوفوا. وهنايا تبقوا تدوروا وتزيروا كيما ديروا اي نوع تاع الرولي. Ici je vais utiliser du papier de cuisson. Par contre, vous pouvez utiliser aussi du film alimentaire, ça sert bien aussi. Puis je vais placer mon boudin au frais. دروك راح نخليه في الثلاجة حتى يشد روحه. Voilà, on va commencer la garniture. Ici je vais commencer avec les mini hamburgers. Voilà, راح نبدا بهادو لي ميني همبرجر، نبدا نعمر فيهم. هنا نوريكم كل نوع، نوريكم غير الحبه منه كيفاش درت. انا هنا راح ندير لاصوص الخاصه بالهادو تاع لي زومبرجر. وانا كل وحده ديروا مايونيز، ديروا كاتشب كيما تبغوا. Moi mes enfants ils adorent cette sauce, du coup j'ai mis ça. Vous pouvez mettre soit de la mayonnaise ou sauce ketchup ou barbecue, c'est comme vous voulez. Ici j'ai la salade en feuilles, je vais mettre une tranche de salade, des tomates, ونحط فوقهم سلطة ونزيد الطوماطيس اللي قطعتها كيكا. ولا مي ستيك que je vais cuire avant. وهنا درت ستيكاش هكذا قليته. et je vais rajouter le fromage en feuilles ونزيد فوقه هذا الفرماج. هنا كل وحده وقطعتها على 4. et pour la décoration je vais ajouter, j'ai pris ici une tomate cerise et je vais la piquer avec ce pic. Voilà, on va passer au deuxième modèle pour les pains allongés comme ça. Je vais mettre un peu de miel. هنا في هادو غادي ندير شويه تاع السل كيما قلت لكم كل وحده والذوق تاعها. Je vais ajouter un morceau du camembert. Vous pouvez mettre fromage chèvre aussi, ça marche super bien avec le miel. Et de la salade en feuilles. انا هنا زدت هذا الفرomage تاع camembert وزدت لها سلطه، وكيما قلت لكم هنا كل وحده وتعمر كيما بغات هي. Voilà, on va passer au mini pot pareil. Par contre, je vais les garnir avec le poulet, le blanc de poulet. ودوك حنعمر هذوك الحبات الصغار تاع المطلوب. وراح ندير فوقها انا درت هذه لاصوص شويه حاره، كل وحده ودير لاصوص اللي بغاتها. وراح نزيد فوقها هذا البلون تاع البولي اللي طيبته. Voilà, pour ma part, j'ai choisi une sauce pimentée, j'aime bien pimentée. Là, je suis en train de les garnir avec le blanc de poulet. Voilà, on va garnir maintenant les fricassés ou le pain tunisien. ودوك حنعمرو هذا الخبز تاع تونس. En fait, dans le petit verre, j'ai pris une petite quantité d'harissa et j'ai ajouté quelques cuillères d'eau. هنايا كيما تشوفي درت كاس صغير، ديت شويه تاع هريسه وزدت لها شويه تاع ما باش ما تجيش قاطعه بزاف. J'ai ici des pommes de terre que je vais cuire dans l'eau, parce que j'ai coupé en petits dés, je vais cuire dans l'eau. هنا هذه البطاطا هكذا طيبتها، قطعتها قطع صغيره وطيبتها في الماء. راح نزيد لها شويه تاع طون ناتور، دي زو دور. هنا عندي بيض اللي فيضته، وهنا عندي خيار اللي قطعته هكذا ركيك نحطه في الوسط. Ajouter 2 tranches de concombre. Et pour le dernier modèle, voilà, c'est le roulé au saumon. Je vais le découper en petites rondelles. أنا خرجت هذا الرولي من الثلاجة، راح نقطعه هكذا قطع صغيرة. Et voilà, ça c'est mes mini pizzas. وهذه هي البيتزا تاعنا. فوالا انا كي حمرتها.
Et voilà, c'était ma recette d'aujourd'hui. J'espère qu'elle vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas de liker la vidéo et de la partager avec vos proches et vos amis. À la prochaine, au revoir. فوالا هذا هو الفيديو تاع اليوم، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. الا عجبكم الفيديو متنساوش ديروا لي جيم وتعليق. نتلاقوا المره القادمه ان شاء الله مع وصفه جديده وفيديو جديد. سلام.